Club Junta, building better Africa. Omveratu panopa taimitsanso mapurogiramu ena amene akuchitika chifukwa cha nkhani imene tinakupatsira nichoyera kunzuzu. Panopa situation ili very critical. Kutengera ndintola nkhani watamene ali kumeneko Moses Ng'oma amene akutipatsira china chilichonse. Panopa chifukwa chotino chiopsezo chafika povuta ana skulu ena amene anakomoka ndi tiye gas okwana 10 panopa atisiya ndithu amwalira, komanso matiye gas akupitirabe ndithu ndipo akomolanso anthu ena opitirira 30. That means zinthu sizili bwino. Ndi mongo yankhula mwachidwe yonena kuti kwabwera magalimoto 4